www.maurice-info.mu. Monsieur Sobieram, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Merci de m'accueillir chez vous à Whitefield Business School. C'est un plaisir. Et d'être l'invité cette semaine de L'Écho du mercredi. On va parler d'éducation, de business. Déjà dans le mot, il y a le mot business. Ouais. Alors, en quelques mots, c'est quoi Whitefield Business School ? Alors, Whitefield Business School, c'est une institution tertiaire qui est approuvée à Maurice par TEC, Tertiary Education Commission et Mauritius Qualifications Authority. Alors, on est dans l'éducation tertiaire et aussi dans la formation des entreprises. C'est ça notre corps métier, on va dire. Et on offre des cours qui est de l'Angleterre. Pourquoi l'Angleterre ? Parce que c'est un des, allons dire, des providers de l'éducation qui est plus trusted. Et aussi l'Angleterre parce qu'ils sont tout le temps là pour nous expliquer. On a plein de formations avec l'Angleterre pour expliquer les dernières méthodes, les dernières techniques dans l'éducation. Parce qu'il faut bien comprendre c'est quoi education, le mot éducation. Alors, Donnez-moi votre définition alors. Il y a deux perceptions, il y a plusieurs écoles de pensée, tu vois, Jean-Claude. Alors, première perception, c'est que, ok, ben, mo lir enn liv, mo édiké. Après, l'autre perception, les gens, ben, regarde celui-là, est-ce qu'il a l'air d'être éduqué, tu vois ? La réalité, c'est comme ça, n'est-ce pas ? Alors, education, pour nous, à Whitefield, education should lead to a change in behavior. Unless there's a change in behavior, education has not occurred. Non, c'est très philosophique là. Ben ouais, mais c'est la réalité. Why did you get educated? Because you're not happy avec ce que tu es. Mo pa kontan the way I am, so I want to get educated. But to improve, that change in behavior happens. Some people, kan zot édiké, ben, je suis très malin maintenant. Il y a un petit, you know, academic arrogance, but that's not a positive change in behavior. Pourquoi l'arrogance académique aussi, ça existe, ça ? C'est-à-dire, on est parce qu'on a un diplôme, on se pense supérieur aux autres. Voilà. Ce qu'il faut comprendre, c'est que education should lead to expansion of your mindset, so that you can understand qu'il y a différentes perceptions, il y a différents champs, ils sont tous égaux, ils sont tous importants, et ils sont tous pareils comme moi. C'est mauricien, ou bien c'est anglais, c'est américain, c'est mondial, ça, ou bien c'est juste le mauricien, c'est un truc très mauricien, parce qu'on est éduqué, on se met dans une certaine hauteur. Ouais, on se met dans une certaine hauteur par rapport aux autres, non ? Si mo sa oter la, I think I'm high, and I look up, there's someone higher. C'est tout le temps une perception, tu vois. Alors non, moi, je vais vous dire que c'est une affaire mauricien. Mais c'est humain. C'est une affaire. C'est pas mauricien, mais humain. C'est humain. Tu as vu quelqu'un qui n'a pas d'arrogance quand il a un peu, he's doing better. So that goes, I think, with the lack of knowledge. Once you get more and more educated, what I've learned when I get more educated is how much I do not know. I know about business. I don't know about physics. I don't know about marine science. I don't know even the depth of all the ocean. I don't even know how my body turns an apple into a boy in me. And how my body is regulated. There's so much of knowledge out there. So much of knowledge out there. This is what I realize when I get educated, and that makes me humble. And when you're humble, you know you don't know, it opens the door for more learning. Mais très difficile de faire l'interview parce qu'on parle toutes les langues, un peu anglais, français et créole aussi. Est-ce que les étudiants mauriciens ont conscience de ça ? C'est-à-dire, si vous prenez quelqu'un qui a la HSC, le nombre de grades, on ne va pas rentrer dans cette polémique-là, est-ce qu'il a la HSC, est-ce qu'il a ça dans son mindset ? Ce que vous venez de dire là, c'est que il se pense supérieur, j'ai une HSC, donc je suis au-dessus Dans mon cohorte, je suis parmi les 7000. Comment tu vois, toi ? C'est quoi ta perception ? Mais j'ai l'impression qu'ils sont un peu dans un monde à eux. Dans un monde à eux, non ? Moi aussi, j'ai cette impression-là. Moi aussi, j'ai cette impression-là. Alors, ce qu'on fait à l'école, so we make, nou fer zot lintelizans vinn plis sharp. Sa prosedir ki happen la. Mo dir nou fer zis, hein, bien sir, nou fer PE, nou fer enn tipe de mizik, petet enn tigit lamizik, and plis se akademik. Alor, bon, le syllabus de HSC, li koumsa mem. Moi aussi, je suis un produit, je suis pas contre ça. Me kan nou gete ki pe arive, right? Ki pe arive, se enn process ki nou pe sharpen. Nou pe fit, fer zot lintelizans vinn plis sharp. Now, what happen? Le problem avek sa, se ke kan nou sharpen lintelizans, it's like we're sharpening a knife. Fit enn kouto. Li mins. Li vinn bien mins, bien fite, bien pointu. Li koup extra bien. Mais le problème, c'est que without that change in behavior, je t'explique quel est le problème. Moi, je vois. Alor, kan nou fit enn kouto, nou trap li dan nou lame, e si nou lame pe bouze, ki arive? Li vinn danzere. So, si nou zis sharpen the intellect, san ki nou montre bann la what is right behaviors, it becomes dangerous. Hi, ladies and gentlemen, this is Delhi School of Magic coming for the first time in Mauritius. Get ready to experience a fabulous, mesmerizing, magical family entertainment show with Kegless Entertainment in collaboration with Zee TV, giving you this show at J&J Auditorium on 9th and 10th June 2017. Misie Soubir Ramnauth, nou ti pe koz kouto fite, setadir kan lame tranble, pa koupe, se inpe bann profil, ti pe dir bann etidian bizin ena sa dan zot mindset. Bien sir, la mem ki nou trouve ki enn dimoun vinn extra intelizan, nou gagn enn kontab siper kalifie, me se enn lexanp, hein, mo pa pe dir li ki sa metie la koumsa, me se enn lexanp, enn analozi, allons dire. Lerla nou trouv ki enn dimoun siper intelizan, enn IT, dizon, enn garson bien IT, li bien intelizan dan IT, li koumans komet enn ti siberkrim. Parski li malin, li trouv enn loophole e li esey fer li. Nou trouv enn kontab ki siperbman koumsi kalifie, and then they don't know what is right behavior, and then nou trouv zot al dan the bylanes of what is not correct. Me, mo aret lor sa pwin la. Alor, explik mwa, ou enn direkter lekol, de formasion, de haut niveau, ou trouv enn degree depi Langleter, NCC Education. Wi. Ki fer sa? Setadir, pou enn dimoun kokin, li bizin enn mank par la. Enn mank darzan, si enn siberkriminel anvi, dizon, mo pa kone, ninport ki etidian anvi hack ou. Li bizin enn rezon deryer. Si enn siper kontab, ou dir mwa enn siper kontab, si mo pran kontab, zot mo rezout ape, se pa enn dimoun ki pa bizin kokin. Me ki fer? Eski zot ena bann mank? ki zot ena bann emosion ki zot pa, zot bon, me selman zot pa santi zot eme? Santi zot eme. Alor, dan lavi, right, seki nou bizin kone ki nou pe rode, pa vre? Nou bizin kone, sa form parti de ledikasion. Nou anvi gagn kiksoz petet. E nou fer enn kiksoz to feel better. That's why we do something. Nou fer kiksoz parski we are not happy with our state. Akoz sa nou pran aksion. Me parfwa nou fer enn zafer nou pa kone vremem, me ki nou pe rode. Nou pa kone ki nou pe rode. Alor, maybe they want to prove themselves to the world. But why do you want to prove yourself? Because you're not happy. Why you're not happy? Because you don't have that sense of fulfillment. So achievement without fulfillment doesn't result in a happy human being. Donk, li kareman emosionel la. Savedir, nou bizin fer enn zafer, right? Kan nou get Maslow, law of hierarchy, nou bizin reach the top. And the top, se there's a sense of fulfillment. So, ultimately, kan nou rant dan lemond di travay ou kan nou rant dan nou lavi, whatever you do, nou pe fer enn interview. Kan nou sorti, nou fini fer interview, bizin ena sa sans de job satisfaction, job fulfillment. Alor, osi lontan ki nou ena enn sans de fulfillment, we won't go into the by-lanes to prove ourselves, because we're proving ourselves to ourselves. Pa vre? And the time, the moment I'm fulfilled and happy with myself, then Pena kokin, pena hacking, pena deviasion de la rout. Mem pa pou prouve azot. Pourkwa li, la nou pe rant dan enn size ki vreman, oh, di business school. La, se enn kestion d'estime de soi, la. Nou rant dan lestime de soi, de soi-même, de s'accepter. But what is education? Eski nou pe al, what is education? Alor, education, se bringing out the best in the child. And how do you bring out the best in the child? By educating him what is the best. Zisteman, nou koz enpe lekol. Kouma sa bann zanfan, petet ki enn parti inn fer senior, enn parti inn fer HSC, enn parti pe rant, zot trouve, kouma dir, ena boukou zafer, zot pe atann lekonomi, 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 mank dimoun dan lekonomi, mank bann administrater. Ki bann swa ki zot bizin fer dan lekol? E la, mo pe turn back to Form 3, parski se Form 3, se la ki swazir size, dan ki direksion nou pe ale. Ki zot bizin pran kom referans si zot anvi vinn, mo pa kone mwa, enn businessman, enn antreprener, parski nou trouve ki nou bizin rant enpe dan laksion gouvernmantal osi, ki dir ki bann ti antreprener, se lepin dorsal de lekonomi morisienn. Alor, ki bann etid ki zot bizin fer avan? Pou ki zot kapav, kouma dir, zot ena enn lavans, enn head start, kouma dir, kan dan Whitefield, bon, pa ki, kouma dir, pa pe konpran nanye, pi dir, eski vreman mo anvi fer sa? Dakor. Savedir, pou rezime lakestion, se loriantasion profesionel an kelke mo. Apartir Form 3, kouma mo kone ki mo bizin fer? Alor, toultan nou ena de swa. Nou ena de swa. Ena enn swa ki nou apel sa intrinzik, ek enn extrinzik. Tou zafer intrinzik, se tou seki intern. Ena enn zanfan dir, mo kontan fer sa, mo anvi fer sa, se mo rev. Alor, pou li, mo dir, follow his dream, non? Parski si vremem li believe dan so rev ek sa, li anvi fer seki li anvi, be li pou trouv kelke soz a fer. Kouma nou get Steve Jobs, li kit lekol, li follow his dream, today he's successful, Zuckerberg, li fer Facebook, parey. Alor, ena enn kategori koumsa. Me pou et onet, pou et direk, pou et pratik, nou tou pa pou vinn Zuckerberg, non? Nou tou pa pou vinn Bill Gates osi. Alor, de lot kote, seki nou bizin fer, right, se osi trouv enn balans. Parski on dir ki nou pou al epouz nou enn karyer, pa kapav epouz kiksoz nou pa kontan osi. Alor, nou bizin trouv sa balans ant seki nou kontan fer e osi seki pou raport nou enn ti income pou nou kapav viv. Nou bizin trouv sa balans la. Alor, etidian la, li bizin fer enn informed choice. Savedir li bizin kone, kouma dir, li pe rant dan set masinn ki apel lekonomi. Imazinn li koumsi se enn gran masinn. Pou sa masinn la marse, nou bizin ena diferan pies, nespa? Alor, si nou tou vinn zis bann piston, be ki pou arive, ena enn surplus de piston. Right? Parey, si nou tou vinn zis kontab, pou ena enn surplus de kontab. Si nou tou vinn zis informatisien, pou ena enn surplus d'informasion. Enn exanp, hein. Alon dir dan Moris, kantite flot avion ena, nou dir ena 100 avion oubien 200 avion. Pou 200 avion, dan 10 an, pou ena 300 avion, anou dir nou bizin 300 inzenier. Enn exanp, 300 oubien 3000, whatever. Me si nou trouve inn ariv deza ena 5000, e kouma mo pou graduate, pou ariv 10 000. Otomatikman, mo risk de gagn travay, mo probabilite, li pou bese. Sa ki mo dir, enn etidian, li bizin osi fer enn informed choice. Li bizin gete, be eski direksion lekonomi ki pe pran, e osi, nou bizin gagn osi bann rapor, koumsi nou apel sa, oubien Strategic Human Resource Plan, oubien Manpower Planning, diferan nom. Savedir ki kantite dimoun, bann diferan sekter lekonomi pe bizin. Komie deza ena, komie pou manke. Alor la, nou kapav fer enn balans ant seki mo kontan ek mo job prospect. Alor, pou rezime, an de fason, enn, follow your dream, e deziem, make an informed choice. Me lekel pli fasil a fer, non? Se swiv le rev oubien se sa le pli difisil? Parski pou ena mank, pou ena boukou latant, tandis ki si ou pran li, ou trise, ou dir, bon, mo al ladan, mo gete enn kout, kot sa mo ale, ou kapav fini extrememan bien osi. Wi, wi, wi. Alor, si nou anvi follow your dreams, kouma nou pe dir, sa premie semin la, la, premie semin la, intrinsic la, la. Wi, ti va pli interese avek sa. Ale, ale, right. Alon dir ke se zan la, they create their own destiny. Il n'y avait pas de smartphone. Ti ena smartphone. He created a need for the market. He understood. Steve Jobs dir enn zafer. I was so close to my customers that I knew better than them what they wanted. So I created the iPhone for them, the smartphone. He created the needs. Bill Gates, he reinvented what we call, seki nou apel le OS, hein, operating system, li kre Windows. Zuckerberg, li kre Facebook. Alor, si nou ti pou gete, eski lekonomi bizin sa? Me pa ti ena mem sa. Alor, si vremem nou ena sa karakter la, nou bizin gete nou osi, kel tip de personn nou ete. Tou dimoun anvi vinn antreprener, pa parski li anvi, parski so kamarad antreprener. E nou pa realiz li sa. Nou pa realiz li. Mo anvi vinn kouma li parski li successful. Me non, nou, sak dimoun, mwa mo panse, sak dimoun li enn pies inik, se enn obze dar ki inik e li ena enn purpose inik. So if that is his purpose, it's his calling, it's his inner voice ki pe dir li, yes, go for it. On est là pour le supporter, right? Me pa tou dimoun, I mean, it's really down to sa dimoun la, so swa. Donk, le swa bann size, mo kone ena bann zelev ki pe prepar zot Form 4 pou lane prosenn, le swa de size an 2017 pou termine an 2021, setadir dan lot deseni, li vreman inportan, hein. Setadir pa parski trouv ena, bon, sosiolozi fasil, trade and tourism, li fasil, me apre, kan get inpe, le travay dan le tourism, me bon, li kapav ena enn kote glamour, ena lotel, pe rankontre sa, me ena lanver di dekor osi. Zoli kestion, nice. Savedir, se pou rezime. Enn zanfan rantre, alon dir, an 2020, rant dan lekol, li pou fini so karyer 2085, si nou kont 60 an. Ale, Jean-Claude, 2085. Kot nou pou ete? Kot nou pou ete? Personn pa kone. Whatever we are teaching students today, pa bliye 2085, an 2040, it will become irrelevant. Donk, wi ou non? Alor, nou pe montre enn zanfan enn zafer dan lekol, dan IT, li koumsa. Kan nou rant liniversite, dan IT, dir nou, seki nou aprann first year, ena 90 poursan sans ki, kan nou pe kite final year, li fini irrelevant, pa pou servi mem sa software la. Mwa, apre, mo ti aprann enn zafer apel Lotus, kan mo ti dan Form 5. Zame mo tande, me apre, kan mo rant liniversite. Wi, parski ena lot sistem inpe pli avanse ki nou ranplas li. Me savedir, seki pe montre mwa becomes irrelevant. Alor, sa dan 4 an. Nou pe montre enn zafer, enn zanfan zordi pou li al travay dan 20 an, 30 an, how irrelevant it will be. Alor, tou seki nou pe montre zanfan la, boukou, hein, li pa pou servi in the future. Li pou fer fas a bann problem, vwala le problem, li pou fer fas a bann problem ki zame li fer fas. Zame personn, parski profeser mem pa ti kone kouma li pou montre li. Pa kone, personn pa kone dan 30 an lekonomi kouma pou ete. Alor, we are preparing students to face the unknown. That is what we have to understand. Ki nou pe prepar bann zanfan a fer fas a enn problem ki zot pa'nn fer fas zame dan zot lavi. What do you need? Intelligence ou problem solving skills? Degre oubien kreativite? If you are creative enough, you would find a solution to a problem you never faced. If you are determined enough, you will break through the wall. If you are kind enough, people will help you. Ou kapav ekrir enn gro liv, sa. Ou panse enn zour, ou panse enn zour, ou ti voudre ekrir enn liv? Mo fini koumans ekrir, mo Ah, se bien, la, mo gagn bon news, la, mo gagn bon news. Mo kapav publish li. Parski se sa, anfet, ki the hidden message, the hidden beauty deryer ledikasion. Bon, wi, li enn proses, li la. Mwa, mo gagn scoop alor. Donk, koz nou gagn scoop. Donk, souvan mo trouv Whitefield Business School dan bann education fair, dan bann fair, zot pe kot bann etidian. Alor, ki tip detidian ki zot aksepte, e si bizin bann, kouma fek dir la, bann problem solver, oubien bann degree, kouma apel, catcher, degree holder? Non, alor, a Whitefield, nou open. Parski nou, nou believe, ena enn madam, li fer enn letid apel Carol Dweck, dan US. E nou bien believe dan sa filozofi la. Apel sa growth mindset. Setadir enn dimoun, li kouma enn pie, enn arb, e li ena kapasite de grandir. Li ankor tipti. Alor, tou dimoun ena sa kapasite la dan li. Right? E li, dan so grade, kouma nou grade bann zelev, kouma li dir Carol Dweck dir, se ki pena okenn zelev ki fail. So best grade ki li done, se not yet there. Nou pa ankor ariv laba. Me se pa ankor, kan nou get inpe bann latitid bann paran, zot pa not yet there. Zot la, dir, "Be, to'nn fail. Mo bizin repeye lane prosenn, mo bizin fer zefor." That is the problem. Se sa ki, nou revinn a la kestion deryer, si ou permet mwa, Jean-Claude. Alor, ki mo ti pe dir, ki nou bizin creativity. Pa vre? Nou bizin creativity parski nou dwa fer fas a bann problem ki zame nou fer fas dan nou lavi. Nou bizin kreativite pou solve sa. Nou dakor lor sa pwin la. Aster, nou get dan lekol kouma li pase. Pou mo kapav gagn kreativite, mo bizin esey something new. If I do the same thing, I won't get creativity. Mo bizin esey enn zafer ki nouvo, lerla mo vinn kreatif. Me kan mo esey enn zafer nouvo, ki pou arive? Kan mo esey mont bisiklet premie fwa, ki arive? Mo tonbe. Kan mo esey zwe foutbol, mo met taboul la deor. Mo esey zwe biyar, mo esey zwe enn game. Every time I try something new, I am bound to commit a mistake and fail. But you should encourage failure to get creativity. Me kan mo ti lekol, mwa, failure, se pli gran pese ki kapav ena. Mo retourn a ma kestion. You are killing creativity. You are killing creativity. Akoz sa, nou get dan nou bann syllabus, le nouvo tip de assessment, se pa, be to'nn aprann 2 an, mo pou examinn twa dan 2 er-tan. Nou donn zelev mem assignment, enn case study. Enjoy! Alor, nou ena enn case study, this is the company, this is the problem, it could be real or fictitious. What can you do to help them? Come up with your own solution. Right? Li pran so bann konsep ki li'nn aprann, li aplik li dan le assignment, and he comes out with a beauty. It's a piece of art which is unique. Sa se bann nouvo metod de assignment. Alor, pou reponn lakestion, anfet, pa nou bliye reponn lakestion, se ki kel tip de etidian nou pran. Si enn zelev, li ena ke Form 5, et cetera, nou pran li, li fer enn kour de fondasion, apre li gagn akse a first year degree. Apre, nou realize osi ki nou ena bann zelev. Nou ena bann zelev isi, par exanp, bann managers, zot pran manager 15, 20 an de sela avek enn HSC ki ti siperb alepok, e zot inn fer 20 an. Me kan nou get enn zelev ki'nn fer 20 an, hein, dan banking, me li kapav vinn enn lecturer dan banking. Nou apel sa bann matured student. Alor, sa bann la osi, nou aksepte zot par rapor a lexperyans ki zot ena. E biensir, bann zelev ki ena 2 A-level osi, ena plizier pwin dantre dan nou sistem, e nou ena plizier fason evalie enn zelev, so nivo de growth. Nou pa dir so kalifikasion, non, so nivo de growth, e a kel esel de matirite li'nn arive. E par rapor a sa, nou donn li akse. Kouma, dernie parti la, kouma sa fer? Savedir ou fer enn tes, enn tes daptitid, oubien se enn rankont, enn interview, ou koz ar li? Exakteman. Li koumsa, plis li bizin donn nou enn CV, donn nou so CV, nou get enn tipe, so, biensir, nou bizin ena bann let de rekomandasion de so bann previous employers, e osi li follow by an interview. Me ultimately, ler nou avoy sa kot NCC Education or the university, e lerla bann la deside. Savedir ou pa desid nanye, se... Non, nou deside, biensir, nou recommend. We strongly recommend. E bann la trust me, parski, bon, pa dernie 10 an, mo kapav dir zot, hein, pou nou bann zelev etidian, bon, NCC, par exanp, ena, me non, se pa 200 sant dan lemond. E nou bann etidian, ankor trwa dernie ane, nou sorti premie. Parmi premie, nou se parmi le premie d'Afrique. Alors, there's a trust also that has been established. Kouma sa fer ki zot premie an Afrik? Se lakalite de zot program, on va dire ledikasion, parski pou ou, ou ena enn gran konsep. Mo panse li enn konsep ki pa boukou dimoun tande sa. Yes. E eski se bann zelev, parski ou pa pe fer lo spoon feeding, ou pe fer Nou believe ki nou believe ki bann zelev ena potansiel. That is the first thing. Se kan nou impart sa belief la dan sa zelev la, li travay. Mo donn enn lexanp, mo ti ena enn zelev. Enn lexanp, hein? Very normal student. Li fini HSC kelke zane de sela. Li rant SMF, par sirkonstans ou whatever. Se enn garson normal. Me kan li rant dan SMF, right, mo trouv sa garson la, it's a real case study à Whitefield. Mo pa pran permision, mo pa dir ou so nom. Alor, sa garson la, enn zour, li rant dan SMF, li aprann disiplinn, riger, et cetera. Enn zour, li vinn dan klas, li vini, tou klas fini. Li rant dan klas, enn zour, li tranpe. Lapli inn tonbe, li mouye, et cetera. Li pe kas kou dan mo klas, et cetera. Alor, se enn tre bon garson, hein. Me ki arive? Dir mwa, be, bann-la inn poste mwa pou Grand Bassin. Mo fek fer night, mo'nn tranpe, me mo'nn vinn dan klas, pa'nn al dormi. E sa garson la, first in the world. Eski mwa ki'nn fer sa? Eski Whitefield ki'nn fer sa? Ou sa zelev la so determinasion? Me nou kre enn lanvironnman kot nou explik sa bann zelev la ki you don't fail at Whitefield. There's no wrong answer at Whitefield. There's not yet there. E sa, se enn zafer ki, e osi, tou nou bann profeser osi, si ou vinn dan mo klas, ou vinn dan klas mo kamarad nou, ou vinn dan ninport ki klas, ou trouve ki nou tou koz parey. Petet ou pa tann li souvan, me kan ou vinn a Whitefield, nou tou koz parey. E nou trouve bann, e si ou vini enn zour, mo ti kone ki sa la, mwa la, mo kamarad ek sa. Mo kone ki sa, mo osi ek sa zelev. Alor, on kre set anvironnman la. Parski nou bizin kapav kre sa lanvironnman pou enn zanfan epanwir, pou enn zanfan feel safe. E kan li feel safe, li kapav ope. Kelkenn dan linterview, li pa strese, me nou pa kapav deliver. Me ledikasion parey, si nou rant dan enn klas, kouma dir, nou dan enn san de batay militer. Me nou per, kan nou per, ki arive? Nou brain, li close. When the brain close, kouma education pou happen? Alor, nou panse ki we have to create that atmosphere, that environment of learning. What is the strength, si ou demann mwa, se set kiltir ki existe chez nous. Chez vous et ailleurs, c'est-à-dire que, je veux dire, vous êtes les premiers dans le monde, c'est-à-dire la même culture d'ici, bon, supposé de NCC Education, ouais, et pareil, soit dans un pays en Afrique, parce que NCC Education, ki ete, we know we are not perfect. Zot pou revini la dan 2 mwa, so we will have extensive 1 or 2 day training. Explik nou le nouvo teknik, nouvo resers ki fer dan ledikasion. And mo poz enn sinp kestion a nou tou profeser, non? Me we are educating quelque part le mind. Me konbien parmi nou al fer resers, bann profeser kouma mwa, kone ki bann dernie devlopman ena dan nou mental studies, nou how the brain function better. Nou bizin kone pou ki nou kapav pran sa bann dimoun fer resers, nou pran sa, nou esey use it to help student. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? Hi, ladies and gentlemen, this is Delhi School of Magic, coming for the first time in Mauritius. Get ready to experience a fabulous, mesmerizing, magical family entertainment show with Kegless Entertainment in collaboration with Zee TV, giving you this show at J&J Auditorium on 9th and 10th June 2017. Misie Soubir Ramnoruth, inn dir enn zafer inportan. Mo pran bann resers, nou aplik li a Moris. Alor, kan nou, nou pou fer resers e sa pou aplike ayer? Ena de fason resers. Ena enn ki apel primary research, ena enn secondary research. Alor, Primary research, sa vedir mwa, mo invest my time, my money and my resources, mo kapav fer sa resers la. E li demann boukou de resours, right? Si nou ete dan enn institision prive, nou pena sa kantite resours la. Me li pa vre. Li pa vre parski tou le resours sont la. Tou le resours sont la. E se sur Google, ou nek tap li, ou gagn li. Alor, kelke par, se ki, it's there, it's there, but do we make the step to go and do it? Eski, kan nou get Einstein, par exanp, hein, Albert Einstein. Se enn seri ki pas aktielman dan bann senn sateliter e ki vreman, mo tre frian, mo kapav dir. Kan nou get Einstein, be li pa ti ena boukou kas, non? Me still, he came up with the most brilliant ideas. Alor, you don't need, se enn lot zafer ki nou ansegn bann zelev osi, ki nou share, nou ansegn, nou share ek nou bann zelev, se ki you don't need resource, you need resourcefulness. Ki diferans, hein? Explik mwa. Resource ek resourcefulness. Resource vedir, we, mo bizin latab, mo bizin sez, mo bizin kas, mo bizin aircon, mo bizin sa. These are resources. Me parfwa, enn dimoun ena tou so performans, sir. Me ena lot dimoun, li, Lincoln, pa ti ena kas, pa ti ena kouran dan so lakaz, personn pa ti al lekol mem kelke par, so dan vilaz. He didn't ever have any resource, but he was a resourceful person. Ti ena determinasion. Kan ti ena determinasion, li kapav gagn so kas. Li kapav monte sur lesel sosial. Li pa ti ena kouran, li ti ena kolonn. Li al aprann anba kolonn, pi became, history says the rest. Alor, si nou ena sa, si nou ena sa, kan mo pe koz avek ou, dir mo pa'nn tande, it doesn't mean ki, yes, mo dir mo gagn revelasion yer swar. Hours and hours, hours of study. When everyone is sleeping, I sleep for 5 hours, for example, toulezour. Mo kone ki sa, 7 er dan somey, because I invest time in research. So it's there, maybe mo pa publish, mo gagn letan publish, but I shared with my students. It gave me great satisfaction. And I'm writing a book ki mo pou share. So very soon it will come. Donk, why not? Ki tip de formasion ki ou fer isi dan... Ah, yes. Alor, nou ena formasion akademik, bien sir, parski on peut pas, avek tout la filozofi, kelke par, nou bizin kapav prouve ki nou ena sa bagaz. Alor, on donn de kour, on a des diplômes, niveau 4 qui sont équivalents à first year degree, niveau 5 qui est équivalent à une second year. Après, bien sûr, il y a un degree même. Après, il y a un postgraduate diploma et masters dans filière informatique, gestion et tourisme. Et on fait aussi des formations dans les entreprises. Par rapport à ce besoin, parfwa, zot bizin enn kour dan servis klian, ena bann dimoun bizin bann kour dan Advanced Excel, zot bizin bann kiksoz tre aplike dan Excel. Alor, enn de bann rezon d'être dan liniversite, se pran zot knowledge e share sa avek lindustri. Alor, bien sir, nou fer formasion dan bann antrepriz e osi nou fer bann masterclasses. Alor, ena bann extra top speakers kouma Robin Sharma, Shiv Khera, et cetera. Se bann pionie dan sertin field, kouma dir. Alor, nou, bien souvan, nou invit zot a Moris. E lerla, souvan, se pou tout la nasion, parski nou som la pou partaze de la konesans a la nasion. Zisteman, wi, ena kelke zane de sela, ti fer Robin Sharma vinn a Moris, enn gro kanpagn. Yes. An kelke mo, ki nou retenir? Eski Robin Sharma inn sanz ou lavi? Yes, yes, yes. Seki nou bizin konpran, se ki personn pa kapav sanz mo lavi exsepte mwa. Right? Mwa laba, imin li koumsa li. Mo anvi sa lafer koumsa. E si pa'nn happen akoz li. Me seki li montre nou, you have to own your life, own your responsibility. Enn sel lexanp, mo ti pe asize avek Robin, li dir mwa, mo dir li, be Robin, bann tipti, tipti, mo dir li, be get mwa, hein, mo pe koze la. Right? Se free. Twa to koze, dimoun pe bizin pey twa, what's the difference? E li dir mwa, hein, what's the difference? Mo ti anvi vinn kouma Robin Sharma, nou tou ti anvi vinn koumsa, I mean, li dir mwa, to kone, you have customers, I have fans, and they die for me. That's the difference. Enn gro diferans selon ou sa? Kan sa fraz la inn sorti, kan ou'nn absorb sa fraz la pou la premie fwa, ou'nn santi ou eklere, ou'nn santi ou soke, ou'nn pran li interierman. Ou kapav dir enn joke pou explik sa realite la. Li bann kamarad Liverpool. Zame zot gete, zot gete, zot gagn lalig. La, ou fer mwa enn problem, fan Manchester la. Kone ki kouler mo ete, savedir. Alor, me zot still loyal towards Liverpool. Imazinn enn konpagni, nou pe koz biznes, hein. Imazinn enn konpagni mintnan ki li pena customers, li ena fans. Nou dir fans, nou dir advocates, bann la fight so case, ninport ki zafer, whatever happen. Li bizin fer marketing pou li grow? Mo pans pa. This one line can change an entire business. That is one line. I spent days and hours with him. Kouma mo anvi servi lemo sanze, kouma ou sanz latitid? Taler la, ti pe dir mwa, se enn kestion latitid. Kouma ou vini parfwa, kan nou sort kolez, nou dan enn zafer kare, nou pa kapav sort an deor silabes, parski ena diver kriter, bizin fer sa silabes sa, kan dan TSC, bizin fer sa silabes sa. Voilà. Kan mo rant kot ou, ou dir mwa, open mind, mo ena enn silabes avek mwa, sipoze ou pe donn zot enn silabes. Mo fer kour ziska taler la. Apre, ou pe koz mwa kreativite, lespri ouver. Kouma ou explik sa enn zelev, on va dir, ki pandan, mo pa kone mwa, depi la, li ena la 5 an, li dan lekol, li ena ziska preske 20 an, li fer 15 an, li dan enn sistem ki vreman ankor kare. Apre, enn sel kou, ou ouver enn laport, ou ouver enn laport, ou dir, kreativite. Li konn kreativite, li pran kreyon papie, li desinn pa, mo pa kone mwa. Kouma ou explik li sa, sa etidian la, ki ena 20 an, ki pou dan lot mond? Dakor. Alor, kouma nou sanz so latitid, non? Alor, se kwa? Premie zafer, nou bizin konpran kifer mo sanz mo latitid. Non? Pou mo fer enn zafer, mo dir, oubien ale pran sa, met laba. Me kifer? Si li vo lapenn, mo pou fer li. Alor, nou bizin konpran ki bann letid inn montre. What defines success in life? 15% se academic education. 85% is character. Mo donn enn lexanp. Dimoun ena konpetision lor marse di travay. Pa vre? Wi. Extra konpetision, mo pa pe gagn travay. Nou bizin, nou koumans dan debe, right? Komie dimoun dan Moris, with very, I'm saying with lots of respect, hein, because we respect people. Me so bann loopholes ki nou trouve. Komie dimoun travay pou kantite saler zot gagne? Jean-Claude, dapre ou. Mo gagn 10 roupi, mo donn, mo travay pou 10 roupi. Mo pa kone, se ou ki ena sa bann sif. Non, kan nou gete ou travay, enn dimoun nou pey li enn saler 10 roupi, eski vremem li deliver 10 roupi? Reste à savoir. Selman, mo kone lekwasion, se ki ou patron donn ou 1 roupi pou li gagn 10 roupi. Alor, mo pa kone, me non, nou gete, 10 roupi, nou gete, nou ti patron dan lekwasion. Mwa, mo gagn 10 roupi. Eski vremem mo deliver? Eski enn dimoun, komie dimoun pe get nou la, li pou dir koumsa, "Yes, I have given 100% of me for the last 30 days of the month." 100% toulezour. Sa, mo pans pa ena ka kont lor enn lame. Me si mo zis donn 100%, which I am paid for, pou pa sorti an deor di la. And now, if I go the extra mile, mo donn 120%, me dimoun pa pou rod mwa pou vinn travay pou zot. Me bizin rekonet sa. Bizin rekonet sa, lemosion de rekonesans. So, nou retourn o debi. A lamp doesn't need to advertise it is a lamp. A lamp shine. When it shine, the brightness will be seen. You don't need to advertise. Me fer zalouzi sa. That is for others to be jealous. It's good. At least there's some good things about you. Si personn pa zalou, enn problem. Parski pena nanye pou zot zalou about you. Sa se lezot, lezot. Pa about you. Me Moris, nou koumsa, nou ena latansion parski Comico inn rezim li tre bien dan enn pies, parski zot osi, zot enn lantrepriz, zot fer, ils sont formidables. Zot fer lantrepriz de limour. Voilà. Zot pies, ki dimoun pou dir? Ouais. Le regard de l'autre. Mo pa existe par mwa mem. Mo kapav dir, c'est un super petet si dir, Ramnorat, li satisfe par li mem, dir, "Ouais, mo'nn resi fer sa, dan kelke mwa, mo ena enn liv, pou met mwa inpe à l'avant de l'actualité." Petet ou prepar ou. E komie dimoun pe dir mwa ki li gagne sa? Ouais. Komie dimoun pe dir sa, li pe dir sa? Me dimoun pou ki dir, voilà, sa, ale, zis pou dir, pe deklare, non, ena diferans ant deklare. Kan mo'nn fer li pou mwa, pou mo gagn grander, that is ego. Me mo'nn fer li, the intention is, mo pa resi zwenn tou dimoun. Kouma mo kominik mo mesaz? What is my tool of service? That book is a tool of service for me. My classes is a tool of service. And I live by adding value in people's life. And there's nothing wrong in that. And there's nothing spiritual about being broke. Panse, ouais, be mwa enn bon dimoun, mo bizin mizer. No, nothing good. Nothing spiritual in being broke. So I'm earning my living, but by creating value in people's life. This is my philosophy. Ce sera le sous-titre de votre livre ? Yeah, so pour le moment, le titre, c'est Live Your Dreams and Walk Your Values. Ah, sa, mo trouve, mo kone Dream and Values, se de... So you can live your dream by walking your values. Voilà. Ena boukou etidian ki dan ou lekol la, ena boukou ki ayer. Yes. Vi la tandans inpe, le marse di travay, selman ou pa fer bann kour, kouma dir, dan 2 an, pa pou ena plas travay, oubien li pou overflow, oubien pos la ni pli existe, parski nou dan enn lekonomi ki pe al telman vit. Telman vit. E ki internasionalman osi, ena boukou zafer ki pe pase. Dan ki bann filier bann zelev bizin rantre, ki zot kapav aprann dan Whitefields Business School? Ki bann filier davenir trouve, parski... Pardon. Sirman ou rankontre bann lezakter de lekonomi, bann gro bwat ki pe rod bann business management, ki konn inpe dan management. Ah, nou get management, par exanp. Management, se enn filier ki, dan lemond, nou kone li parmi top trwa filier ki plis demande par bann etidian e bann anplwayer. Kifer? Parski nou get dan lekol, ou bizin dimoun dan ladministrasion, dan zestion, nou get dan lepor, ou bizin dimoun dan lopital. Alor, business management, par exanp, seki nou ofer isi, li, ou kapav rant dan ninport ki filier, ou kapav rant dan gouvernman, sekter prive, whatever you want. Deziem kiksoz ki nou ofer mintnan, se informatik. Informatik. La base et le... Voilà. Le bas de gamme et le haut de gamme. Nou pa kapav pans enn lemond san informatik. E osi, linformatik, nou ena linpresion ki linformatik inn satire a Moris. Me nou, nou kone ki linformatik pa ankor dekole. Pa ankor dekole. Nou pa ena bann gran, gran software development companies ki nou pe koumans kree, nou mem pa dan le hardware, nou mem pa inn exploit 10 % de linformatik. E osi, nou ena bann gran sosiete parfwa ki anvi vinn inplimante dan Moris, me nou pena sa mindev kalifie IT la pou ki nou kapav supply zot, zot pa vini. Alor, tou res a fer dan linformatik. Tou res a fer. Telekominikasion, se enn lot filier osi. Bon, nou pa ofer li. E nou ofer osi tourism. Tourism, se enn pilie de lekonomi. Nou panse ki enn sekter ki toultan pou grandi, e kan zot pou retire, toultan pou ena job. E nou ofer enn lot zafer ki apel computer forensics. Forensic la, ou kone, se daktialite, ena hacking, et cetera. Forensics and IT security. Setadir kan nou kre enn infrastriktir IT, nou bizin osi protez li. E osi, kan finn ena enn insidan, hein, enn deli ou whatever you call it, a crime, nou bizin enn fason pou fer so lanket e kone kisannla ki'nn fer sa. Alor, li ena enn prosedir ki ou bizin swiv. Par exanp, kan dimoun mor, enn letopsi, et cetera, whatever you do, nou fer forensic, me computer osi parey, kan finn ena enn ofans, ena enn zafer, ena enn prosedir, le computer forensic process, ki nou bizin swiv. Alor, nou ansegn sa osi. Pa fer bann vinn hacker la, non? Nou fer zot vinn hacker. Me selman apel sa bann white hackers. Savedir bann bon, bann bon, parey, kouma dir, ou tir kout bal, ou kapav touy dimoun, me ou kapav, lapolis tir kout bal, se li pou ladefans. Pou ladefans. Alor, nou apel sa bann white hat hackers. Nou apel zot ethical, le mo se ethical hackers. Kan mo get inpe Lil Moris, mo trouv preske tou dimoun deryer computer, me kifer nou pena sa lot step la, parski se enn size difisil, ena tro boukou konplikasion. Kel step? Setadir, kifer nou bann user. Oh, nou bann user, nou bann user. Il y a très peu de développeurs. Mwa mem ki dan lateknolozi web, ena tre, tre pe de developer a Moris. Kifer, parski se konplike, ena tro boukou pou fer, oubien nou pena sa mindset la. Li enn melanz de plizier fakter, non? Alor, nou gete, se mintnan, se sa nouvel, se, dizon, apartir mo zenerasion, me enn zenerasion ti avan mwa, ki vremem, ki bann la inn koumans rant dan IT. Me kan mo get zenerasion, se avan mwa, hein, dizon mo papa, et cetera. Alor, bon, zot pa'nn grandi avek IT. Alor, toultan, get pou nou, right, pou mwa, mo get pou mo zanfan, me lezot zenerasion, enn computer, enn portab, se enn outi de zwe, se enn zouzou pou bann la. Alor, me par kont, mo papa, kan li get sa, se enn challenge. Se enn challenge. Alor la, li vinn dan psikolozi. Alor, kan nou inplimant enn software dan enn lantrepriz, par exanp, ou trouv bann dimoun ki enn tipe, je dis ça avec beaucoup de respect, parski, me se koumsa, ki bann dimoun ki enn tipe plis aze, dan les 60, 50, et cetera. Ce qu'on appelle bann baby boomers, ouais, sa bann la, bann veterans, bann veteran, kouma ki fer boukou pou nou pei, bien sir. Alor, zot gagn enn tipe plis de difikilte. Parski pou zot, zot pa'nn grandi avek sa. Zot vwar, zot trouv sa dan lot ey. Alor, pou zot, nou bizin fer enn formasion enpe diferan pou ki zot kapav at least servi li. Me enn lot, li, li kone se enn zouti ki pe fasilit so travay. Me par kont, sa lot zenerasion, se enn zouti ki pe disturb. Mwa, mo fer sa pandan 20 an, ki pe al mete la? Sa enn. Deziem zafer ki fer ena bann dimoun reziste IT, se osi kan IT pe vini, savedir, mwa, mo ti pe pran desizion, par exanp, nou gete dan lantrepriz, mwa ki okip stok. Savedir, mo gete tan bwat inn fini, mo pas enn komann. Me aster, kan nou gagn IT, be sa donn mwa power, sa. Pa vre? Me aster, kan nou gagn IT, ki arive, se ki enn lot ti junior, li, selman li enn informatisien, ti zenes inn rantre, ena enn software, stock control management software, ki relie direk ek supplier, ti garson pa kone ki pe fer, e sa pouvwar la, li nepli dan mo lame. Mo vinn enn lider san pouvwar, mo reziste sa. Alor, sa osi nou fer fas. Sa se bann rezon ki fer nou pa trouv li epanwir parfwa, ena bann blok, la, resistance to change, me par rapor a informatik. Sa premie parti de kestion. Deziem parti, se ki fer noumem nou pa devlope, parski nou pena sa lanvironnman la, Moris. Nou pena sa lanvironnman la. Tou dimoun, ale, mo pou devlop enn software, li kout enormeman. Enormeman. Kot mo pou al vann sa? Kot mo pou al vann sa? Eski vre mo kapav ale demin koumans vann sa dan Lafrik? Eski mwa, mo pou invest mo larzan, mo resours, me si mo dan Silicon Valley? Get kan nou antoure ek bann kamarad, hein, se enn kestion de lanvironnman. E, nou al lamer, nou al lamer, nou al lamer. Tousel kapav, mo ti dan mo lakaz, mo ti pran lamer. Kan ena 10 dimoun otour mwa, mo anvi al lamer. Pa vre? Se enn kestion de, me si mo dan Bangalore, ki Silicon Valley Lenn, oubien mo dan Silicon Valley dan US, e sa lanvironnman la mem, li propis. Ena tou lezingredian. A Moris, nou pankor dekole. E pourtan, nou ena enn cyber city, nou pe rod vinn enn cyber island. Mo pa kone si so non, me touzour kan enn etranze vinn gete, li panse ki li pe gagn resours. Kan li vinn Moris, li pe koumans met, mont so konpagni, be li pa pe trouv enn, de, trwa, bann dimoun le pli inportan. Ah, me eski nou ena vreman enn gran sosiete ki fer devlopman software? Eski nou pe trouv nou demin pe kree enn operating system kouma Windows? Nou bizin vremem a sa nivo la pou ki vremem nou kapav kree bann marse. Eski vremem nou ena tou le konpetans? Enn gro lantrepriz inn vini, mo kapav devlop enn software ki kout 50 milion pou li, right? Sa so investment. Eski mo, premie zafer, eski mo ena resours pou fer sa? Deziem, si mo fer sa osi, eski mo ena enn marse pou al vann sa? Wi, non. Mo bizin ena le resours, e deziem, mo bizin enn marse. Me sa lanvironnman la, sa ekosistem la mem, nou pankor kapav kree li. Me avek enn prosedir ki nou kapav met an plas, se sa ki nou apel economic development, right? Si nou kapav fer li avek the right people, the right legal framework, the right, bien sir, marketing, parski fode pa nou oubliye, nou ena Lafrik ki zis akote nou. Lafrik, se enn oportinite an or ki akote nou. Bon, sa, it will happen. It will happen, me nou bizin work towards it. Nou bizin kone ki, yes, it is possible. Nou bizin, premie zafer, kone ki, yes, ki kantite nou devlope. Nou devlop, pou mwa, se 10 a 15% di potansiel. Nou res tou a fer. Premie zafer, nou realize where we are, and then where we want to be. What is the gap? We establish an action plan. Eski dan bann assignment ki zot done isi a Whitefield Business School, zot demann bann kreasion bann software, petet an Visual Basic, oubien enn sit web avek bann aplikasion ki ena, ou bann aplikasion portab? Si zot gagn sa, manier pou prepar zot a la kreativite. Pran lexanp enn bann zelev, enn zelev ki ti graduate avek, mo panse, UCLan li, hein. Ti al enn konferans, hein, sa bann case study. Alor, sa garson la, li devlop enn software pou so proze. Li devlop enn software, enn Android software. Mo pa tro rapel ki sete le software. Bann la lager ar li pou aste sa software la. And now he's leading a team, mo krwar, dan Twitter. Dan Twitter, bann la inn pran li zis e zot pe koumans market so proze. Zot pe koumans market sa proze ki li'nn fer pou so final year degree. Bann la inn pran sa mem, inn koumans vann sa. Alor, wi, bien sir, nou ena li, nou ena li. E dan bann size koumsa, se sa ki nou bizin konpran, nouvo metod de assessment bann zelev. Mo pa kapav dir enn zelev, be to kone, enn website sa, ale to gagn papie lexame, 2 er edmi, kre kod website. Non, mo bizin donn li enn devwar, kre enn website, me kre enn website, mo kapav kre dan 2 er tan. Enn website pran de zer, de semenn, de mwa, mo kapav kre li. Mo donn li de zer, de semenn e de mwa. Ale kre enn website, vini, met sa bann features la, apre mo ena enn viva, viva vedir nou fer enn interview, nou fini kone nou, eski li kapav fer li. Apre nou ena enn zafer ki apel plagiarism test, enn software, apel Turnitin, nou met li ladan, nou gete si se so travay oubien non. Me se bann metod modern pou mo evalie vremem dimoun la so konpetans. Me o nivo biznes osi, zot evalie, parski la, ena boukou, lot sa kapav kopi enn business plan, mo pa pran enn template, mo pa lor ki sit. Non, non, li absoliman inposib fer sa. Parski ena enn powerful tool ki apel Turnitin. Alor, tou assignment ki tou zelev inn fer dan lemond, li trouv enn kopi ladan. Tou liv ki ou panse, li deza ena dan so database. Li fer enn check, li al konpare kot sa, li donn ou tel la liv, nou kopie dan tel sit, tel la liv, nou kopie dan tel liv. Donk, li inposib ou kapav. Ek nou toler enn parti, nou toler anviron 25 poursan de kopi. Apel sa research. Mo ale, mo rod informasion, 25 poursan la, li elabor lor sa. Alor, nou tolerate up to 20, 25 poursan de, pa plagiarism, nou apel sa referencing notes. Leres has to be in his own words. Dernie parti de Leko di Merkredi, Subir Ramnoth. Dan kelke zour, pou ena prezantasion di bidze. Donk, bann lekol kouma ou, kouma lezot ki fer laformasion, ki zot pe atann di gouvernman? Ki zot anvi, kouma dir, bann incentive pou fer, kouma dir, nou ena pli boukou zanfan ki diplome? Ou dot fasilite ki zot kapav donn bann etidian, bann seki anvi aprann, me ki pena le mwayin. Ena bann zanfan intelizan, me parski lafami pa kapav, be, zot sorti dan le kirsis, zot bizin rod enn travay, zot travay seki zot travay. Zot kapav fer bann gran karyer osi, me pa pe atann enpe di gouvernman, bann incentive pou kapav ed bann zanfan ki vreman merite? Why not? Why not? Hein, lideal sere ki, kouma Langleter, sa se lideal, kot enn zanfan, li swazir so lekol ek li al liniversite ki anvi, e gouvernman sponsor so letid, li koumsa an Angleter. Me a Moris, se ke a Liniversite de Moris. Kot la, se enn unfair competition. Kot laba, tout est sponsorisé. Nous, nous sommes privés, self-finance. Bon, biensir, nou fer bann kalifikasion anglez ki slightly, hein, me li pa tro ser. Get, par exanp, nou ki nou fer par noumem, hein, par noumem. Se ki enn zelev pey 2300 roupi par mwa, li gagn British degree, kot nou. On a des facilités de paiement. Qu'est-ce qu'on peut attendre, qu'est-ce qu'on aurait aimé, c'est un peu de deregularization. Parce qu'il y a un petit peu trop beaucoup, mo panse, hein, overregulation. Regulation is very important. Me kan nou al ver overregulation, par exanp, nou blok enn tipe lezindistri. E kifer osi gouvernman fer sa, se parski ena enn de bann players which are not very good. Alor, akoz enn de bann players, nou trouve ki parfwa zot overregulate nou sekter. Nou trouv li enn tigit overregulate. Me we understand their stand. Kifer zot koumsa? Parski to limit, koumsi, de kre enn standard, et cetera. Me alor, nou ti kapav kre bann diferan kategori lekol, si enn lekol which is doing very well, why overregulate li? Ouais, me Get, par exanp, NCC, kan li vini, li trouve ki, bon, sa lekol la premie, nou gagn bann pwintaz. Kan nou gagn bann pwintaz, fason ki zot assess nou, li vinn bien diferan. Sa lekol la, li bizin nek further training pou donn li bann nouvel teknik, pa bizin rant dan so administrasion, check tou A, B, C, D. Alor, e osi, nou gagn bann grades, nou gagn bann rapor, se boukou plis mature. Alor, si mo ti pe atann kiksoz ki pou help nou lindistri dekole, se come up with proper regulation, because nou bizin welcome regulation, me osi a better dialogue ant le minister e bann players, parski, par exanp, bann kiksoz ki vinn an viger, kot vremem nou pa resi involve kouma nou ti pou swete dan ladiskision, parski, bon, ils sont les régulateurs, on est des players. They have experience about managing the country, but we have lexperyans kouma nou apel lor terin. So that is also important for them. Alor, si nou ti ena enn better dialogue, on est là, on est tous des gens qui sont très bien éduqués, on comprend, on parle. Si ti ena enn meyer dialog avek les autorités concernées, mo panse se enn sekter ki kapav vinn enn pilie de lekonomi. Parski parey kouma nou ena tourism, kot nou ena bann zelev, nou ena boukou, boukou potansiel de Lafrik e osi de Lazi ki anvi vinn dan Moris. Mintnan, kan zot vinn dan Moris, se pa ke lezinstitision ki pou flourish. Enn dimoun ena lakaz, li pe lwe li, sa ki apel le trickle down effect. Alor, si nou kapav open sa in a regulated manner, ek bann trusted players, mo panse this can become a huge taxi driver pou gagn better income, nou get marsan, so legim pou vann plis, bann dimoun ki ena magazin, bann zenn la pou vini, zot pou aste pli boukou linz. Whatever, lindistri de lamizik, si mo al enn konser, pou gagn pli boukou bann dimoun pou al dan konser. Bann zenn, wi. Ah, lor internet, hein, pou gagn pli boukou views, nou kapav vann pli boukou piblisite lor nou sit, et cetera. Se ki nou apel enn trickle down effect. Alor, this can become a huge player, me pou le moman, li ankor baby. Mo panse nou kapav devlop sa sekter la enormeman. Mo ariv lor dernie kestion, ki mo kapav trouve ki diferansie enn etidian de Whitefield Business School d'enn lot etidian? Ki so fason abiye, so latitid, so fason koze, ki fer mo kapav rekonet sa sorti lari Tommy Darifat ki abiye? Alor, we don't blow our own trumpet. Alor, sa repons la, mo pou les ou done. Ou bizin al etidie Whitefield, la ou dir mwa what makes the difference. I leave that answer to you. Super, Ramnaresh, mersi boukou. Dakor, se ti enn plezir. Hi, ladies and gentlemen, this is Delhi School of Magic, coming for the first time in Mauritius. Get ready to experience a fabulous, mesmerizing, magical family entertainment show with Kegless Entertainment in collaboration with Zee TV, giving you this show at J&J Auditorium on 9th and 10th June 2017. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?